КӀелхьан тахана, кхана хила а там бу. Тахана вара со балгӀахь, ца ве. Понятно, лола ду вай тӀаккха. Шу запись еш бац те шайн? Руслан, хьо шула. На два бахана, один тӀехь цхьа а вац. Два тӀехь бу шун. Иран гранаты. Ой, рес тӀехь ву. Ой. Оф, ой, снайпер, а то есть, ну, дон ма йой яц, со вийна гажа. Да, вот, да, вот, давай, да, вот. Е, капш хай асан. Дерт. Зачем запустили был? Арбо. Типа того, что щас кичнается. Опа, снайпер молния, она же. Это, ну, я бы, это. На двойке вышел. Да, да, вот, вот, вот. Вот со винча, ушен ца трактор йолча. Трактор йолча яшки тӀехьа шуша. Грозный, яшки тӀехьа. Ой, мэн, шу. Смотри, ай, со, вон, вон, вон. Погрузчик тӀехьа, погрузчик тӀехьа. Ольга. Ну, си, вещь. Плохо, Исмаил, плохо. Плохо. Контр граната лез. Сейчас вина говорю. Граната. Исмаил, хешуй. Исмаил, вот погрузчик тӀехьа ма вож. Уч. А, да, вот, ну. Рокер, вот два тебе. ТӀехьа, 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 Муслим, тӀехьа, тӀехьа. Узбеки, зачем, почему запустили? Присоединиться здесь, так, дерт, о, вали. ДӀаван ваьлча ма вийсо, валла, вийсо. Ну, заранее, чу квадрат, он Грозный. Щит, он, щит, он. Да, вот. Один дябус. Кыца, ушел, кыца, кыца, сразу за углом. Уж майр был, брокер, я он. Брокер, да, на ум. Ох, шо он делал, дерем, наведи. Всё, всё. Ну, да, да. Хьало, хьало, кхиш. Ой. Иштта цхьа дуьхьал даьлла. Я уж думал, мне конец. А, спасибо. Граната! Граната пошла! Златый алло, слышим, ца. Не двигайся, я помогу тебе. Окей. Муслим подстрахует. Я, ладно, тут да. Два минута, полтора. На два Б. Ослах пяши уши. Блин, цхьа минота мар ар баккар со, со вер. Держись, я помогу тебе. Вала, осна, осна, масик, осаш, ох, ши, о. Благодарю за помощь. Спасибо, дружище. Подожди, я тебя... О, мама, ты он. Спасибо. Цхьаъ вон, кхин цхьаъ вон, шиъ ву. Спасибо, док. Я, ведду шун ши и Мухаммад. И вон. Тап чале кайзорза. Окко хилла саун Грозный, окко правую сторону хилла саун мер. Брокер, не саун, справа же. Грозный хилла, ну. Постой на месте, я подлатаю. Дио, Грозный, волчья, ди. Ай. Он Грозный сильно, а, он гуш ма. Дистанция, да. Контейнер чел чуван ешун. Йо, йо. Шмал, огонь. Бесполезно против меда ближний. Приходу и выход вообще я ценяется. Э, да моё лучше. На два вай вай. Ага, на один белку. С тобой всё будет в порядке. Благодарю, док. Граната! Граната! Граната пошла! Граната! Я уж думал, мне конец. Ты как раз вовремя. Контейнер чу хьавогӀуш ву шу. Контейнер чу хьавогӀуш ву. Опять гуш ван Грозный. И он, брокер, и он. Кидаю гранату! Респе вогӀуш ву шун цхьаъ док. Ух ты, капец. Ой, респе валани ву шун цхьаъ. Тур, тур, тур. Тур, тур. Са дага урс тур, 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 тур. Стоп, хала я. Оцу вай цхьа латтош ву-кх и сразу, со вийначу а волуш са. Ватя, ву шун пару 30. Можешь контейнер, можешь контейнер. Исмаил волча, можешь контейнер. Со вай цхьа латтор ву шун, вон жит со вийна меттигера цига, чохь волуш ме квадрат туьйхи. Барта. Пора идти. Вот тихо, вот, брокер, цхьа вон. Кху цхьа вон цига, я, я. Али, урс хӀунда ца туьйхира? Я, вот, слушай, маленький, он того, он. Вот, свободни из вареста, он, свободни хп лон. Вареста, он. О, маленький, бух баьржина, да? О, это, я полсон. Бух баьржина, да? Слушай, хуьлуш, он юха везан, да? Взорвите один из объектов противника. Раунд начался. Единица цхьа ву. А. Лаха тӀехь цхьаъ ву, балкон тӀехь два тӀехь цхьаъ ву, буха цхьаъ ву. Вуьш один ларъеш ву ша берш. Баржа а даьржина. Цхьаъ баьхьа. А, ма цхьа ву два тӀехь. Постой на месте, я подлатаю тебя. Контейнер юкъа ведда вохуш цхьаъ ву. Али, урс саккхайча, урс цуьнгахь цхьаъ юккъу. Юде, печенье гумаза. Весать ву моьттун цунна хьажалахь, но приход юкъа ведда вохуш. Цо диннаг, цо диннаг дира уьнаш. Э, Грегуш ведда хьан вохуш вара кхин варе? А? Со ресать ду моьттура цунна, ас тӀе а хӀоьттина цунна. Цунна мел ду ас хаа ма ца хаьа цунна. Тебе повезло. Это просто... Вон тӀе волу. Али, дӀаваьккхи цо со, дев дӀаваьккхи. Э, тушене, юмби, нисин хьариядеца. Ай, мел снег пирцо, представляешь? Ослепять, блядь. Хун, эц лекха ву шуна, хьал ма ваьлла ву шуна. Халиф, хьаян, бомб кхуза дӀайолла, на два хьавола. Эц хьал ма ваьлла, снайпер ву шуна, эц я. Хьагуш. Бомба установлена. Все Шин бӀаьрг юккъе ма туьйа. Вот, Свети Крами аьлла, вот эти массара жаьлу даитлеш, цуьнга юша. Вала, жаьлу даитна, да, вот, Свети Крами аьлла, гори. И чисто, ну, лечка ца еш, вукху шега и. Бомб не было. Не, один кого лабо, слушай, ша дерш толпа, ишин курятник, да, я кишка юкъа ца ушин. Опа-на, оцу дӀаваьккхи Свети Крами. А вац шуна, эсэ шуна. Бу, оба, и вон, лаха, вон, Муслим, вот он, вот он, вот он. Вот, видите, ули магъула, видите. Кас ши, вон, ши ушин. Шиме душин, букъ я хьо, ши, букъ я хьо, шиме ду, букъ я хьо, шиме ду. Букъ, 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 а может, лучше, ну, ладно. Ой. Ой, резко. Осторожно, граната! О, шо он это? Экстра, а. Ну, вот. Ну, да, это... Заря, да. Амок один на один, он заедет. Мы проиграли. Хьаца, хьаца, я валбу. Второй чуть додивай, мосу цан. Ой, не, цар хӀу до хаьшан, ваха, и собани. Первый делал, что он резко второй. Ша виг на первый бохуш, раш душун, раш душун, на первый бохуш, бушады. А, чё встречать, 100% ваха ушун, Свети Крами. Бам, бас, на второй дагатиш и первый открытый юдух метки, цигар, видится. Вай респе хьан вохуш ушун, реса бий душун, хьовсуш. Вай респе хьан ушун. Вац, и чо читак ушун. Вон, вон. Так. Да. А, и там что, да, 6 секунд было бы. Цун ваха йон, цун тӀаьхьа ца ичу воля дон, гуш дон цун. 10, 9, нет. На, битва. Да, вот ссылку поставь там. Видео.